Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mo kí gbogbo ọmọlẹ́yìn Mùsùlùmí pátápátá. Mo kí gbogbo wa pé a kú ìmúra àwẹ̀ tí ó ń bọ̀ lọ́nà yìí. Àtèmi àtẹ̀yin, á bá wa ní ayé, kò ní bá wa nínú ìdààmú, kò ní bá wa nínú ìnira. Mo kí gbogbo ẹlẹ́yìn Kristi pé àlàáfíà fún gbogbo yín. Mo dẹ̀ kí ẹ̀yin ẹlẹ́sìn àbáláyé pé àbọrúbọyè o, àbọyè bọ́ sísẹ, àtèmi àtẹ̀yin á jọ gbó, á jọ tọ́, bógo ṣe ń jẹ́ ti Elédùmarè. Tó bá jẹ́ pé àárọ̀ ni ẹ̀yin wà tẹ́ ń wò mí, mo kí yín pé ẹ káàárọ̀, ẹ káàsán, ẹ káalẹ́. Níbikíbi tẹ́ bá wà tẹ́ bá ti ń wò mí lónìí káàkiri àgbáyé, ojú tí ẹ fi ń wò mí, ojú náà ò ní fọ́. Etí tí ẹ fi ń gbọ́ mi, etí náà wà nídìí. Ìjàmbá ò mọ̀ ní wọlé tọ̀ wá. Ọ̀tá ò ní rí wa gbéṣe. Táburú bá ń bẹ níwájú, a ní bá. Tó bá ń bọ̀ lẹ́yìn, kò ní bá wa náà. Ááyàn ò ní yán wa, ọ̀nà ò ní nà wá. Nítorí ẹni tí aáyán bá yán ló ń kú sójú iná. Ìbà lọ́wọ́ gbogbo ẹ̀yin adáhunṣe pátápátá. Ìbà èṣù lápá kan. Ọlọ́run ni ọba tí ó borí gbogbo wa pátápátá. Ìbà Ọlọ́run, ìbà èèyàn. Bí tá bá ti ń júbà Ọlọ́run, ẹ ká máa júbà èèyàn náà. Torí ẹ̀yin èèyàn náà ni a lè ní yàn-án-yàn. Ayé ọmọ ayé, èèyàn ọmọ èèyàn. Táyé bá fẹ́ dárò èèyàn, táyé bá fẹ́ ṣe kinní kan tán, wọ́n á fi dárò bọnu. Táyé bá ṣèyàn níkà tán, wọ́n á fi dárò bọnu. A máa sunkún bí egbére. Àtèmi àtẹ̀yin, a ní rógun ayé. Ayé ò ní nà wá pàṣán. Ayé ò ní nà wá. Wọn ò ní ṣán wa nídìí. Ayé ò ní ṣán wa. Àtèmi àtẹ̀yin, a ní rí ìbínú ayé. Ìyọ́nú ayé òun la máa rí. Tá bá ti wá rí ìyọ́nú Ọlọ́run, k'Ọlọ́run jẹ́ ká máa bá ojúrere àwọn ẹni Ọlọ́run náà pàdé. Ẹ má gbàgbé láti subscribe sórí ìkànnì yìí. Mo dúpẹ́ lọ́wọ́ ẹ̀yin olólùfẹ́ mi, ẹ̀yin tẹ́ ń fún mi ní ẹ̀bùn, ẹ̀yin tẹ́ ń fún mi ní ìmọ̀ràn. Mo mọ̀ lóore. Gbogbo yín pátápátá náà mo dúpẹ́ fún. Níbi tẹ́ ti wá mú owó náà tẹ́ ń fún mi. Ẹlòmíì á pè mí, wọ́n á fún mi ní nǹkan. Ẹlòmíì á pè mí, wọ́n á fún mi ní ìmọ̀ràn. Oríṣiríṣi àwọn èèyàn náà ló ń pè mí tí wọ́n ń ṣe àdúrà fún mi. Gbogbo àdúrà tẹ́ ń torí kọ̀ọ̀kan yín ṣe fún mi pátápátá, Ọlọ́run á jẹ́ kó mọ́ mi. Tádúrà náà bá wá gbà tán, Ọlọ́run á bá mi gbàdúrà ẹ̀yin náà. Tádúrà náà bá wá gbà tán, Ọlọ́run wá ní dàálù mi láyà. Àdúrà gbogbo wa náà ni yóò gbà. Àdúrà wa ó gbà. Gbogbo bá ń jẹ́ t'Ọlọ́run. A ní ráwọn owó, a ní ráwọn ọmọ. Ẹ̀mí gígùn, tí ò ní bá òṣì tán láéláé. Owó tó pọ̀ tí ò ní tán gbà kan láéláé. Àlàáfíà, tí ò ní wọ́n gbà kan láéláé. Ọlọ́run ọba Elédùmarè á fi fún gbogbo wa pátápátá. Kí mo mú wá fún wa lénìí? Mo mú apè wá. Òògùn apè, Iferan. Òun náà ni mo mú wá fún wa yìí. Ẹwo tó wà lọ́wọ́ mi yìí, àwọn bàbá wa ń pè ní díngí. À ń pè ní glass. A tún ń pè ní ìwògbè. Ẹ jẹ́ kí n padà sílé. Ìwògbè. Òun náà ni wọ́n ń pè ní díngí. Òun náà ni àwọn olóyìnbó ń pè ní glass. Ẹ jẹ́ ká lọ ra glass tuntun. Glass tuntun, díngí tuntun, ìwògbè tuntun. Tá bá fẹ́ sa ifá yìí, ẹni tá a fẹ́ sà sí, á rí pé ó ti sùn.
ọkùnrin lè lò fóbìnrin, obìnrin lè lò fún ọkùnrin. Ṣùgbọ́n a rí pé ẹni tí a fẹ́ sa ifá yìí sí yálà ọkùnrin ni tàbí obìnrin, a rí pé ó ti sùn. A lè ṣe láago 10:00. Tẹ́pá ago 10:00 lẹ́ni yẹn ń sùn, a lè ṣe láago 12:00, a lè ṣe láago 11:00, kódà a lè sa iṣẹ́ yìí láago 1 òru. Iṣẹ́ yìí, àmọ́ ẹni tó bá fẹ́ ṣe é, ẹni tó bá ti nífẹ̀ẹ́, dákun mo fi Ọlọ́run bẹ̀ ẹ́, má ṣe sí i torí pé kò dáa. Ẹlòmíì a máa fi dá sẹ̀ríà fóbìnrin nítorí pé òun ti ní agbára yìí lọ́wọ́. Má ṣe é o. Tí o bá ti nífẹ̀ẹ́, tí o bá ti nífẹ̀ẹ́, má sa ifá yìí sí i torí pé ẹsẹ̀ yẹn, ọ̀ràn ẹ ló wà. Mo wí tèmi o. Má sà á tó bá ti ní ẹni ìfẹ́. Kí la máa lọ wá? Glass díngí tá a mọ̀ sí ìwògbè. A wá tẹ ifá ejeogbè. A wá ìyẹ̀rẹ̀ osùn. Ìyẹ̀rẹ̀ osùn yìí á dà sí ojú díngí yìí. Á dà sí ojú ẹ̀. A wá tẹ ifá ejeogbè. Ó ti yé yín? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ifá ejeogbè nìyẹn. Bá ti wá tẹ ifá ejeogbè, a wá lọ wá irun ẹkùn. Irun ẹkùn. A tú irun ẹkùn sí ojú ifá yìí. Irun ẹkùn a tú sí ojú ifá yìí. Bá ti wá tú irun ẹkùn sí ojú ifá yìí, ó ní gbólóhùn. Gbólóhùn náà lélẹ́yìí. Ẹ má gbàgbé láti subscribe sórí ìkànnì yìí. Ẹ bá mi share fídíò yìí. Ẹ bá mi like ẹ̀. Ẹ̀yin tẹ́ ti subscribe, mo dúpẹ́ gidigidi lọ́wọ́ yín. Ẹ ní nǹkan tán kí ẹ tó rí kan. Níbikíbi tí ẹ bá ti mú owó láti máa wò mí ní gbogbo ìgbà, owó náà ò ní pẹ̀dín, yóò túnbọ̀ máa pọ̀ sí ni. Ẹ̀yin tí ẹ ti subscribe, ẹ dákun, mo bẹ̀ yín ni. Ẹ bá mi subscribe torí pé kúṣẹ́ náà máa mú orí ẹni yá. Àwọn bàbá wa wọ́n ṣe wàhálà kí a tó ní àwọn àṣírí yìí lọ́wọ́. Àṣírí là wá ń fi síta fún ẹ̀yin èèyàn wa kó lè jẹ́ àǹfààní fún gbogbo wa torí pé kò sí ẹni tó ń júbà afàrà sínú kú. Àwọn bàbá yìí wọ́n ṣe wàhálà o. Bàbá mi ń roko fún oṣù 3 kó tó lè gba àṣírí kan lọ́wọ́ àwọn ọ̀gá wọn. Àmọ́ kí wá ní ìwọ jẹ kí mi jẹ ni. Tí n bá fi tọwọ́ mi lẹ̀ lónìí, mi ò lè rí tọwọ́ ẹlòmíì gbà. Tẹ́lẹ̀ tẹ́ ká fílẹ̀, kí n fẹ́ fi iṣẹ́ yìí lẹ̀ fún yín kó lè jẹ́ àǹfààní. Mo mọ̀ pé àdúrà lẹ máa ṣe fún mi. Iṣẹ́ yìí dájú o. N ta ti lò rí ni èmi gangan ti lò rí. Àmọ́ Elédùmarè ó dájú jù lọ. Bá ti tẹ ifá yìí, tá ti tú irun ẹkùn sójú ifá yìí, gbólóhùn náà lélẹ́yìí. Aró dúdú palẹ́ 3 times ni o. Aró dúdú palẹ́, aró dúdú palẹ́, arìn yẹ̀rẹ̀ kó sùn, arìn yẹ̀rẹ̀ kó sùn, arìn yẹ̀rẹ̀ kó sùn. Ẹkùn ní dámọ ní dàgìrì lọ́gànjọ́ òru. Jẹ́ kí n tán pé kó lè yé yín. Aró dúdú palẹ́, aró dúdú palẹ́, aró dúdú palẹ́, arìn yẹ̀rẹ̀ kó sùn, arìn yẹ̀rẹ̀ kó sùn, arìn yẹ̀rẹ̀ kó sùn. Ẹkùn ní dámọ ní dàgìrì lọ́gànjọ́ òru. Ẹkùn ní dámọ ní dàgìrì lọ́gànjọ́ òru. Ẹkùn ní dámọ ní dàgìrì lọ́gànjọ́ òru. Aró dúdú palẹ́ ní orúkọ tí à ń pe ifá. Aró dúdú palẹ́ ní orúkọ tí à ń pe ifá. Aró dúdú palẹ́ ní orúkọ tí à ń pe ifá. Arìn yẹ̀rẹ̀ kó sùn lórúkọ tí à ń pe ìwọ Ọ̀rúnmìlà. Arìn yẹ̀rẹ̀ kó sùn lórúkọ tí à ń pe Ọ̀rúnmìlà. Arìn yẹ̀rẹ̀ kó sùn lórúkọ tí à ń pe ìwọ Ọ̀rúnmìlà. Ẹkùn ní dámọ ní dàgìrì lọ́gànjọ́ òru. Ìwọ ẹkùn tó wá ń dámọ ní dàgìrì lọ́gànjọ́ òru. Lọ dá lágbájá ọmọ lágbájá ní dàgìrì. Tí ò bá rí èmi lágbájá ọmọ lágbájá, lọ dá lágbájá ọmọ lágbájá ní dàgìrì ọ̀gànjọ́ òru lónìí. Tí ò bá rí èmi lágbájá ọmọ lágbájá kó má sùn kó má wo ejeogbè
má jẹ́ kó sùn, má jẹ́ kó wo. Ìyẹ̀rẹ̀ ò sùn, má jẹ́ kí lágbájá ọmọ lágbájá sùn, má jẹ́ kó wo. Àfi tó bá rí èmi lágbájá ọmọ lágbájá. Ó ti yé yín. Tá bá fẹ́ sa iṣẹ́ yìí, ẹ jẹ́ kí ẹni yìí ti sùn kẹ́ tó sà á. Tí ò bá sùn, iṣẹ́ yìí ò ní dáhùn lára ẹ̀. Ẹ má fi ṣeré o, ẹ má dẹjà o. Iṣẹ́ tó confirm ni mo mú wá fún yín o. Díngí àti ìyẹ̀rẹ̀ ò sùn àti irun ẹkùn. Irun ẹkùn la tú sí ojú ifá yìí ká tó pé aró dúdú palé, aró dúdú palé, aró dúdú palé, arìnyẹ̀rẹ̀ kó sùn, arìnyẹ̀rẹ̀ kó sùn, arìnyẹ̀rẹ̀ kó sùn. Ẹkùn ní ń dámọ ní dàgìrì lọ́gànjọ́ òru. Ẹkùn ní ń dámọ ní dàgìrì lọ́gànjọ́ òru. Aró dúdú palé lórúkọ tí à ń pe ifá. Arìnyẹ̀rẹ̀ kó sùn lórúkọ tí à ń pe ìwọ Ọ̀rúnmìlà. Arìnyẹ̀rẹ̀ kó sùn lórúkọ tí tá ń pe ìwọ Ọ̀rúnmìlà. Ẹkùn ní ń dámọ ní dàgìrì lọ́gànjọ́ òru. Ẹkùn tó wá ń dámọ ní dàgìrì lọ́gànjọ́ òru lọ dá lágbájá ọmọ lágbájá ní dàgìrì lónìí. Ó ti yé yín. Lọ dá lágbájá ọmọ lágbájá ní dàgìrì. Lọ dá ní dàgìrì ọ̀gànjọ́ òru lónìí. Tí ò bá rí mi, kó má sùn, kó má wo. Ẹkún ni kó máa sun àfi tó bá rí mi. Kó máa fi mí lálàá. Ìránṣẹ́ mi lágbájá ọmọ lágbájá ni kó máa ṣe ní ti dáadáa. Ìránṣẹ́ mi lágbájá ọmọ lágbájá ni kó máa ṣe ní ti dáadáa. Tí ò bá rí mi, kó má sùn, kó má wo. Kó máa sunkún káàkiri ni. Ìyẹ̀rẹ̀ ò sùn, má jẹ́ kí lágbájá ọmọ lágbájá sùn, má jẹ́ kó wo. Ìyẹ̀rẹ̀ ò sùn, má jẹ́ kí lágbájá ọmọ lágbájá sùn, má jẹ́ kó wo. Èjì ogbè bá mi jí lágbájá ọmọ lágbájá sí. Tí a bá ti wá pe gbólóhùn yẹn sí tán, tá ti pè sí tán, a máa fẹ́. Ó ti yé yín. A fẹ́ sójú ọ̀run. Bá ti wá fẹ́ sójú ọ̀run, bá ti sà tán, gíláàsì tá lò, ẹ jẹ́ ká dojú ẹ̀ bolẹ̀ nínú ilé. Ẹ jẹ́ ká sa iṣẹ́ yìí sí. Tó bá jẹ́ pé obìnrin ni, ẹ̀ẹ̀mejì là á sa ifá yìí. Tó bá jẹ́ ọkùnrin ni, ẹ̀ẹ̀mẹ́sàn òun là á sa ifá yìí. 9 times fún ọkùnrin, 7 times fún obìnrin. A jẹ́ fún yín bí idán. Ìwọ tó bá jẹ́ babaláwo ní ẹni, pásítọ̀ ní ẹni, oníṣègùn ní, wòlíì ní. Dákun bá mi share iṣẹ́ yìí. Iṣẹ́ àpè onídíngì, bá mi share rẹ̀ kó lè jẹ́ fún ẹbí idán, kó lè là fún ẹbí ìrọ̀rùn. Ẹ má gbàgbé láti subscribe sórí ìkànnì yìí. Bá mi share rẹ̀, bá mi like, comment. Nǹkan tí ò bá yé yín, ẹ bèrè. Tó bá dìgbà míì, màá tún mi eléyìí tó tún yàtọ̀ sí eléyìí wá. Ẹ̀gbọ́n mi máa ń sọ fún wa pé lórí ìkànnì yìí, nǹkan táwọn bàbá wa ń lò ní nǹkan agbára ó ń bẹ. Ó ń bọ̀ lọ́nà, ó ń bọ̀ lọ́nà. Bá ṣe lè ṣe aṣọ agbára, bá ṣe lè ṣe, tá dẹ̀ dánwò, tá rí pé wíbẹ̀ jẹ́bẹ̀ tọ́lọ́run ni. Wíbẹ̀ jẹ́bẹ̀ tọ́lọ́run yóò wà lára aṣọ yẹn. Tá dánwò, tẹ́yìn náà rí pé bó ṣe rí náà nìyẹn. Ire o. Ó dìgbà kan náà.